Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Latifu Syifa Syahdi, bersama saya Bapak Gito Mustafa. Kali ini saya akan memberikan sesuatu tips, cara-cara teknis untuk mengatasi batuk kering, dimana pada saat ini banyak di antara saudara-saudaraku meminta. Dalam saat ini masih banyak gejolak untuk orang yang kena penyakit batuk. Maka dari itu, atas partisipasi dukungan Anda, silahkan pencet tombol iklan dan tonton. Mudah-mudahan partisipasi Anda sangat berguna untuk saya dan juga menjadi kebaikan Anda untuk Latifu Syifa Syahdi. Inilah saudaraku yang bisa saya berikan suatu teknik cara untuk mengatasi batuk. Pertama kali yang kita pijat adalah area punggung. Ini saudaraku, ya. Ini ya. Kita ke sini saudaraku. Kita putar dengan perhitungan 10 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat bagian ini ya, mata kaki saudaraku ya. Kita tempel kiri kanan ya dengan menggunakan jari telunjuk ya. Kita mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya saudaraku. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku. Ini ya, kira-kira naik 1 cm ya. Ya, ini ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat bagian telapak kaki saudaraku ya. Kita tekan dengan satu belah sini saudaraku. Tekan aja. Setelah kita tekan ya, lalu kita putar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku. Ini ya, kita mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku. Iya. Kita tekan ya, tekan ya. Kita mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya. Ini lihat saudaraku ya. Ini ada tekukan, ada goretan ya saudaraku. Kita tekan. Kita tekan, langsung kita putar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu yang terakhir bagian sini saudaraku, yang terakhir ya. Kita pakai 2 jari telunjuk ya. Ini ada tulang, 2 jari dari tulang. Ini ada tulang, 2 jari dari tulang ya.
Ini ya saudaraku ya. Kita putar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Inilah saudaraku yang bisa saya peragakan teknis pemijatan untuk mengatasi batuk. Semoga bermanfaat untuk Anda. Apabila ada kekurangan dan kekhilafan dalam tutur kata saya yang kurang berkenan bagi Anda, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.